Tito Maswanganyi a o tlhaba Chiefs ka lerumo. Chiefs a e tla tsholla keledi ya kutlo botlhoko. Tito Maswanganyi re beletse motsereganyi wa ya Tito a kitla 1-0. Hofarile ya boemelela FNB mobola mebala e montsho le bosweu. Tito Maswanganyi o tlhaba lerumo mo dipelong tsa barati le balatedi ba Chiefs. Go fedile sile mo se latedi ke le silo me ba tlhokile le sego Kaizer Chiefs. Kutla botlhoko mo difatlhegong tsa bone ba ne ba ithile ba ne motshameko o tla fela ka maleka fela. Motsereganyi Masikole Phampiso a re ga o kitla fela jalo. Bona ka motsamo e ketlileng e tla bua e tla tsosa dipuo. Chiki ke ba rialo nnile sebete fa Tito o nnile sebete go raka kgwele ka tseleng se jala.